Lembaga Seni Budaya wan Olahraga Kalimantan Selatan menggelar lomba paduan suara nang diikuti pelajar wan umum se-Kalimantan Selatan. Lomba paduan suara ini diikuti 10 kelompok dari peserta didik SMA wan umum. Setiap kelompok kada hanya dinilai menyanyikan lagu wajib wan pilihan dengan baik, namun harus disertai pula dengan gerakan wan kekompakan. Lembaga Seni Budaya wan Olahraga Kalimantan Selatan menggelar lomba paduan suara nang diikuti pelajar wan umum se-Kalimantan Selatan di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu, 14 Desember 2024. Ketua LSBO Kalimantan Selatan Hesli Junianto ditakuni Prima TV memadahkan, lomba paduan suara diikuti 10 kelompok dari peserta didik SMA wan umum. Setiap kelompok kada hanya dinilai menyanyikan lagu wajib wan pilihan dengan baik, namun harus disertai pula dengan gerakan wan kekompakan. Menurut Hesli Junianto, pemenang dipilih mulai dari juara 1 sampai 3 baik untuk kategori peserta maupun umum. Bagi juara 1 nantinya akan ditampilkan di puncak Milad Muhammadiyah ke-112 di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah pada 28 Desember 2024. Dan kegiatan ini, di mana lagu wajibnya itu adalah Sang Surya. Nah, kemudian untuk lagu pilihannya adalah lagu daerah. Jadi maksudnya tidak lain adalah dalam rangka kita mensosialisasikan tentang dakwah dari Muhammadiyah juga. Oke. Kemudian juga kita nantinya, bagaimana agar lagu-lagu daerah ini juga diminati bagi generasi muda. Oke, Pak, bagi pemenang nantinya nih, ke depannya seperti apa sih, Pak? Dari tahun, seperti tahun-tahun sebelumnya, Pak? Jadi pemenangnya ini 1, 2, 3, tingkat SMK, kemudian 1, 2, 3 untuk, Umum. Apa namanya, dari daerah-daerah. Kita ambil 1, 2, 3. Pengumuman ini, hadiah akan kita serahkan pada waktu milad ke-112 yang dilaksanakan di Mahligai Pancasila pada tanggal 28. Hesli Junianto berharap berbagai kegiatan dalam rangkaian Milad Muhammadiyah ke-112 berjalan dengan lancar.